Цадахъ дун йиго город Хасавюрталъул гимназия лъабабилеб музеялда. Гьаниб бихьизабун буго совет хӀукуматалъул заман, кроватал гъоб заманалъ рукӀарал, чумадаби, телефонал, телевизор. Радиоприёмникал. Радиоприёмникал. Самоварал, цере умумузул рукӀарал. Гьединго. Гьединго буго лъикӀго заман араб патефонин абулан гьалде. Да, грампластинкаби щибаб, гьале бокьараб машина буго, гьале пионерасул къали буго. Гьаниб камураб жо гьечӀо, нилъер советский заманалда букӀараб, гьале бихьулзабулеб буго кинабго жо. Гьале гъо пианино. Гьаб пианино буго цебегусеб. Ну, нилъерго Россиялъул, СССР-алда гьабураб, «Лирика»йила цӀарги лъун. Гьаб музеялде жалго лъимал, цинги цо бакӀги бахъа туристал жал рачӀуни? РачӀуна. ГӀемерисел лъимаца абула городалги цоги музеялсаги бихьизги гӀемераб жо бугила, лъимазе интересноги бугин. Гъози цӀакъ бокьул лъимазе рачӀине, балагьизе, цо-цо жо гъозда бихьизго бихьичӀищин жо буго гьаниб. Гьа, доб советский заманда гъозда бихьичӀеб жо буха. Гьелеха, гьел чумаданал гьабсагӀат кире ратуле, оле цӀадираби рихьуларищ гъора. Оле ака бечӀули, бетон буго оба, кинаб жо. Сахлъи дуе, сахлъи, баркала. Баркала, гьаб нужееги. Дида гьаб бихьизабуралъухъ. Музей буго Умаханов Сагид Пашадарбичасул цӀаралда бугеб музей нижер. И гьаниб бихьизабун буго цебесеб нилъер умумузул гьединго яшавги. Агьа, гьале бихьуларо кинабго жо. Гьале гьаниб гьединго умумузул букӀараб букъарулеб машина буго, ой, гъамас буго, оле кини буго, дова нилъер букӀарабщинаб доле дад буго, лъикӀа-лъикӀаб щиб жо буго гьаниб. Гьанже гьадинго гӀертӀал руго гьал нилъерго ичичӀалисезул гӀертӀал, дуниялалда цӀар рагӀарал мастерал руго нилъер магӀарулал ичичӀалисел. Гьалаха кинабго жо нилъер берда цебе буго. Гьединго гьаб бихьуларищ цӀар рагӀарал нилъер шагӀирзабиги руго гьанир рахъун. Расулидаса байбихьун. Расул ХӀамзатов, Инхоса ГӀали-ХӀажияв, ЧӀанкӀа, ХъахӀаб росулъа МахӀмуд, гьединго ТӀадаса ХӀамзат. Гьайсана 100 сон тӀубалеб бугелъул Расул ХӀамзатовас гьаб школа кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго, гьелъул гьелда дандчӀвай гьабизе. Доба бихьизе буго нужее цоги гьитӀинабго гьадинаб бакӀ, магӀарул лъималаса рикӀкӀинзе руго лъикӀа-лъикӀал кучӀдул, гьаб музей рагьарал. Гьазиги баркала, гьаб бакӀалде ячӀарай дуеги баркала. Сахлъи. Хириял магӀарулал, Хасавюрт. Лъабабилеб гимназия, гьале, магӀарул гъансито. Кутакаб хӀалтӀи гьабулеб буго гьал чагӀаз Расул ХӀамзатовасул юбилеялде. Расул ХӀамзатов, «Памятник». Дицаги гьабуна памятник дие, гьеб борхатаб гьечӀо, дир кочӀол замин. Амма букӀаниги гьаб тӀалъиялде духъе хутӀараб бачӀараб гьечӀо. Чанги гьурал ккула, чанги цӀад бала, дир цӀар къотӀиларо, дир цӀа свинаро. Гьелда тӀасан ина гӀемерал санал, гӀурул ханидаса хехаб лъади. Дун вукӀана чанги батӀи-батӀияв, хутӀила ракӀалъ цохӀо хӀажат. Цогиял нусгояз хисизе гьечӀеб дица дирго жаваб. Доба севералда чӀухӀарал иназ ахӀиларо дир цӀар, рехселаро дун. гьаби, къадараб букӀа гьаб кватӀун вачӀараб дир биччиялъ, мискин русалъ, дуниялалъеги дир чӀвазаз тӀамун. Дун дирго векалъул хӀикмат вукӀина, хӀалихьалъиялда данде вагъулев, хӀайранав кучӀдул картаялда тӀад магӀарулазги тела чӀезехъе. Расул ХӀамзатов, «УхӀуд». Дида ккола рагъда камурал васал, кирго рукъун гьечӀеб, къанабалъи гьечӀеб. МугӀрул тун рикӀкӀада хъахӀил зобазда, хъахӀал къункърабазде руссурал дида. Гьел гьанже лъезегӀан гьаркьалъунаго, гьава къотӀун руго тӀаваф гьабулел. Гьел гурищ къункъраде рорчӀунеб мехалъ, къваридго зобазухъ балагьулел гьел. Унеб буго боржун свакараб къокъа, дир къайи цадахъ, вацал, гӀагарлъи. Гьезул чӀитӀиралъулъ буго цо манзил, гьеб батизе буго дие тараб бакӀ. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал! Дун ккола Хасавюрт шагьаралъул лъабабилеб гимназиялъул авар мацӀалъул ва адабияталъул мугӀалим. Дие бокьун буго нижерго магӀарул мугӀалимзабазул рахъалдасанги, нижерго лъабабилеб гимназиялъул магӀарулазул рахъалдасанги киналго дагъистаниязда, киналго магӀарулазда баркизе Расул ХӀамзатовасул тӀаде щолеб бугеб 100 сонилаб юбилей. Гьеб байрамалда хурхун исана нижер школалда тӀоритӀана гӀезегӀан гӀемерал тадбирал. Нижеца Расул ХӀамзатовасул кучӀдул рикӀкӀиналдаса, Расул ХӀамзатовасул мугӀалимзабаз «Дир Дагъистан» флешмобалъе цӀалиялдаса, батӀи-батӀиял цогидал школазда гьарулел, 21 февралалда магӀарул мацӀалъул къо кӀодо гьабиялда хурхун, магӀарул мацӀалъулгун тарихалъул къо кӀодо гьабиялда хурхун, Дагъистаналъул миллатал цолъиялда хурхун гӀемерал тадбирал гьаруна ва цӀалдохъабаз гьениб жигараб гӀахьалчилъи гьабуна. Сиянат, гьаб школалде рачӀунел нужер поэтал, писателал, гьазулгун дандчӀвай букӀанин нужер, мун уже 17 сон буго нужер гьаб школалъул гимназия цӀарлъун. РачӀани гьедин магӀарулал? Гьай-гьай, рачӀуна школалда, нижеца дандчӀваял гьарула шагӀирзабазулгун, нижерго шагьаралда «НасихӀат» газеталъул хӀалтӀухъан ккола, гьединго шагӀирги ккола Париза Гереева, гьелъулгун дандчӀвай гьабула, гьенивго хӀалтӀул вуго Ниязбек Алмахский, гьесулгун дандчӀвай гьабула. Гьединго лъимал гӀахьаллъула МахӀачхъалаялда «ХӀакъикъат» газеталъ тӀобитӀулеб чӀагояб классика магӀарул мацӀалда Фазу ГӀалиевалъулгун Расул ХӀамзатовасул конкурсазда, къецазда, гьенирги гьезул рес букӀуна батӀи-батӀиял хъвадарухъабигун дандчӀвазе. Гьанже магӀарул мацӀалде кинаб бербалагьи бугеб эбел-инсулги лъималазулги? Абизе ккола, киназулго цого гӀадаб бербалагьи гьечӀин магӀарул мацӀ лъазабиялде, амма кӀвар кьезе ккола гьанир магӀарул цӀалдохъаби гӀемер рукӀин ва цӀикӀкӀунисел магӀарулаз рахъ кколин жидерго лъималаз магӀарул мацӀ лъазабиги, гьелде кӀварги кьолин. КӀудияв шагӀир, магӀарулазул чӀухӀи Расул ХӀамзатовасул хӀакъалъулъ абунги бицунги хъван бажаруларо. Гьединлъидал цоги нухалда ракӀалде щвезаризе бокьун буго Расул ХӀамзатовасул киназулго рекӀелъ рикӀкӀарал рагӀаби. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш. Амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго жаниб кьо. Лъабабилеб гимназиялда кӀудияб кӀвар кьола магӀарул мацӀ ва адабият лъазабиялъе. Гьелъие кӀудияб квербакъи гьабула Россиялъул Федерациялъул Госдумаялъул Федералияб Собраниялъул депутат Умаханов Сайгидпаша Дарвишевичас. Гимназиялда руго гӀуцӀун батӀи-батӀиял миллиял рахъал рагьулел бокӀнал. Гимназиялда лъазабула чачан ва магӀарул мацӀал. Гьелда хурхун гӀуцӀун буго чачан миллаталъул рукӀа-рахъин, къайи-къоно гӀуцӀараб букӀун ва магӀарулазул хаслъи, рукӀа-рахъин рагьулеб букӀун. Гьел бокӀназ кӀудияб кӀвар кьола цӀалдохъабаз, гьезие интересги букӀун гьезул балагьизе, гьезда лъала умумузул цебесеб рукӀа-рахъин ва гӀумру. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щайха магӀарухъги магӀарул чияс чияр мацӀ бицунеб жиндирго гъасда? Сахлъи, баркала. Исана тӀолго дуниялалъго кӀодо гьабун буго Расул ХӀамзатов гьавураб 100 соналъул байбихьи. Гьелда бан нижер Хасавюрт шагьаралъул лъабабилеб гимназиялъги гьабулеб буго кӀудияб хӀалтӀи. Гьаб лъагӀалида жаниб гьаруна гьел батӀи-батӀиял тадбирал Расул ХӀамзатовасул 100 соналъул байбихьиялде хурхарал. Гьединго лъималазе гьеб бокьизеги, гьев нилъер Расул ХӀамзатовасул кучӀдулги, гьесул поэзия бокьизеги тӀоритӀана батӀи-батӀиял конкурсалги, батӀи-батӀиял тадбиралги. Дицаги цӀалила цо кочӀол мухъал Расул ХӀамзатов кӀодо гьавураб. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀарулъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда?